nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Ebri shata 20 ya, Chyoi pra ai Paska poi laban shani mung re. Jinghpaw shata ra ta rum 8 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, Wenyi n-gun mungga kadun online tara ga hte hpang jahtum, yu ngwi shawang hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan, Mama Mari Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa ni, simsa lam hpe masha shagu ra sharawng marit nga ai. Simsa lam gaw gap ai ni, simsa lam a lachyum atsawm n chye ai ni law la nga ai. Tinang hkam la ai, mu lu ai masa lam ni, galaw mayu ai ladat lam ni hte shakut ai, lani hte lani grau grau, laja lana hten run shoi chyum nga saga ai. Shada da, jahkrit shama, shageng shagang, zingri zingrat re ai ladat hte simsa na shadu ai ni mung nga nga ai. Sat kau, nat kau, shakrip kau yang, simsa wa na shadu ai ni mung nga nga ai. Kaja wa simsa lam lu la na matu, shang lawm shakut ai ni hpe mahtang, myit n rawng ai mana hku shadu nga ai. Shinggyim masha uhpung uhpawng ni hpe maram masam yu dat ai shaloi, jet ai simsa lam de, rau hkawm sa shamu shamawt ai lam ni n nga mat ai. Kaja wa simsa lam lu la na matu, shang lawm shakut ai ni hpe mahtang, myit n rawng ai masha mana ni hku shadu ai. Shinggyim masha uhpung uhpawng ni hpe maram masam yu dat ai shaloi, jet ai simsa lam de rau hkawm sa shamu shamawt ai lam ni n nga mat ai. Nawku hpung sharin shaga lam hta jet ai simsa lam hpe madung da sharin shaga ya nga ai. Simsa lam a lachyum hta, nang ngai anhte shinggyim masha ni langai hpra hta nga ai atsam ningja ni, dum nta masha ni hte uhpung uhpawng shagu a lapran, myit hkrum myit ra ai, lu sut lu su nga mu nga mai ai lam ni gaw, shimlum ai prat re hpe chye lu ai. Anhte a prat galu kaba bawng ring ai, machye machyang nyam marai rawng ai, sumnung sumji si mani ai, kasi kaja ai ni hte myit hkrum ginlum rai, langai hte langai lapran shada da kamhpa manu shadan hkat ai, karum shingtau hkat let makawp maga ya ai, shimlum ai lam ni gaw, simsa ai mahtai lu la na matu, nga ra ai shinggyim arawn alai ni rai nga ai. Wa Sara byin Pawlu 6 hte san pra ai Wa Sara byin Yawhan Pawlu yan tsun tawn da ai hta, simsa lam ngu ai gaw, hkum tsup ngang-kang ai, ngwipyaw ai lam re nga ai. Tsun mayu ai gaw, anhte shinggyim masha shada da lapran galoi mung ngang gring ai simsa lam lu la ai hpe tsun ja nga ai. Ndai zawn lachyum sung ai simsa lam jahten sharun ai masa lam ni hpe maram masam yu dat yang, n tara ai shinggyim mahku mahkau lam, kamhpa machyu na masha n nga ai zawn re ai lam ni rai nga ai. Masha shagu hpe shi hte shi, rin dan ai ahkaw ahkang yawng hpe jaw lu ai lam gaw, tara rap ra ai lam re. Bai nna, simsa lam byin lu hkra shakut ai lam mung rai nga ai. Gring dan ai ahkaw ahkang ngu yang, masha shagu a sari shadang hpe hkungga ya ai, maren mara lu la hkra galaw ya gwi ai, malu masha lu sha na ahkaw ahkang hte tsawm htap ngang-kang ai prat hpe gaw gap lu ai ahkaw ahkang ni jaw ya lu yang, tara rap ra ai masa ngu mai tsun nga ai. Dai majaw, simsa lam gaw gap ai ten hta, tara rap ra ai lam hpe madung da shakut ra ai. San pra ai Wa Sara byin Yawhan Pawlu 2 gawn, simsa lam ngu ai gaw, tara rap ra ai lam a apu asi re nga ai. Wa Sara byin Pawlu 6 kawn tsun lai wa hta mung, simsa lam ngu ai gaw, shingra hta jan ai, Karai Kasang shadut shatsawm ya ai nyan atsam marai hte, tsawra myit masin a atsam ningja a mahtai re nga ai. Simsa lam gaw Karai Kasang jaw ya ai laksan kumhpa mung rai nga ai. Tengman ai, tara ai, tsawra myit hte karum shingtau ai lam ni galaw lu hkra, woi len ya ai lam gaw simsa lam rai nga ai. Wang lu wang lang re ai myit masin a n-gun atsam hte lu la ai rai nga ai. Jahkrit shama ai a majaw, zim taw ai hpe simsa sai ngu n mai tsun ai. Myit masin salum simsa na matu shakut ai shaloi, jaw kaja ai shinggyim prat hpe gaw gap la ai lam, si mani ai shinggyim nga sak nga sa hte prat hpe gaw gap ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, tinang a machye machyang hte asak hkrung nga sa chye ra ai. Tsawra myit hte shada da mara raw hkat chye ra ai. Bawng ring galu kaba wa na matu rau jawm pawng, karum shingtau hkat ai lam ni gaw, simsa lam shabyin ya ai ladat ni rai nga ai. Anhte hpe hpan da ai Karai Kasang gaw, simsa lam a madu rai nga ai hte maren, simsa lam ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa hku nna, anhte hta nga chyalu rai nga ai. Rai tim, anhte shinggyim masha ni a mara a majaw, simsa lam mat mat ai. Dai simsa lam hpe bai tam mara nga ga ai, ra marin nga ga ai, grau nna shinggyim nga sa lam, mungdan ahkaw ahkang lu na lam hte, lu lawm lam ni ayai aya hten pra mat wa ai. Matsan tsin-yam hkrum sha nga ai ni hpe, tsawra karum shingtau ya lu yang sha, simsa lam lu la na rai nga ai. Karai Kasang jaw tawn da ya ai tsawra myit hpe, matsan yak hkak hkrum nga ai ni hpe gam garan kajan ya ra sai. Simsa lam a adak kasa chyai let, Karai Kasang jaw tawn da ai simsa lam lu la hkra, shang lawm shakut sa wa ra saga ai. Hkahtolik nawku hpung kaw nna tara laika hta sharin matsun tawn da ya ai simsa lam nga wa na matu, shinggyim sari shadang hpe hkungga ya ra ai. Shinggyim galu kaba bawng ring na lam hpe madung tawn da ra ai. Majan n nga na simsa ai n re sha, masha shada da akyu jaw ai lam n nga, kahpu kanau myit hte makawp maga ai lam n nga yang, simsa lam lu la na n rai nga ai. San pra ai Augustine kawn sharin shaga matsun da ai hta mung, simsa lam ngu ai gaw, tara rap ra ai hte tsawra matsan dum ai lam a apu asi re nga nna tsun lai wa sai. Ya dai ni mungkan ntsa hta majan gaw grau byin she byin wa, zim ai ngu n nga mat sai, rai tim, simsa lam hpe ra sharawng marit nga ai, anhte Hkristu hpung masha ni, akyu hpyi shakut ra ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu hkaw matsun tawn da ya ai kabu gara shiga hta, simsa lam lu la na matu, shada da mara raw hkat ya ra ai. Shada da htinglam nem hkat let, asak hkrung ra nga ai. Shada da tsawra let, nga pra sa wa ai shaloi sha, simsa lam lu wa na re. Dai simsa lam langai hta sha, mayak manghkang lam amyu myu hpe mung hparan ya lu wa ai. Simsa wa na matu, ahkaw ahkang mung, Karai Kasang anhte hpe jaw da sai re ai hpe kamsham let, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai, mai kaja tsawm htap ai chyeju ni hpe, shada da yawng hte gam garan kajan akyu jaw ya nga ga. N chyu n tawng ai, ga li ga law, adip arip re ai lam ni jahkring kau lu yang sha, shakut nga ai magam bungli shagu ni, simsa lam byin tai wa na re ngu ai lam hpe, gam garan kajan dat lu nngai. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Karai Kasang gaw anhte a salum ni tam nga ai, RVA Jinghpaw lamang hpe hkap madat la nga ai Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni e, nanhte a karaw salum ni hta tsawra ai hte hpring nga malit ga, ngu nna shawng shakram nngai. Dai ni anhte akyu hpyi tsun mayu ai hta, Karai Kasang anhte hpe hpang da ai a yaw shada lam, shi hpa rai anhte hpe hpang da ai ngu ai hpe jawm dinglik yu ga. Hpa majaw nga yang, dai yaw shada ai lam hte maren anhte sak hkrung nga ai rai yang she, htani htana asak hpe nhpaw n-ya hkam la lu na rai nga ga ai. Chyum mungga daw mi hpe shawng madat yu ga, Myihtoi Yeremia daw kaba 24 daw kaji 7 hta, ngai Karai Kasang rai nga ai hpe shanhte chye na myit, ngai shanhte hpe jaw na n nga ai. Shanhte gaw tinang myit masin mahkra hte ngai hpan de kayin wa ai majaw, shanhte gaw nye a amyu, ngai gaw shanhte a Karai Kasang tai na n nga ai, nga nna Karai Kasang tsun da ai. Karai Kasang gaw anhte shi hpe chye chyang tsawra nna, shi hte rau kanawn mazum hku hkau nga na matu, anhte hpe hpang da sai. Dai lam gaw, anhte kadai ni rai ga ai ngu ai hte, anhte hkang shadit ra ai lam ni hpe madung ya nga ai. Dai hta mahta nna she, anhte mying man hkam sha galaw sa wa ra ga ai. Karai Kasang hte hku hkau kanawn mazum ai lam hpe anhte a prat hta hkan tam shakut nga ai lam madung hku nna, sak hkrung hkawm sa ga ai rai yang she, shi Kawa anhte a ntsa tawn da ai, agrin nga ai, tsawra ai myit hte lanu lahku ai lam hpe shadang dan lu na rai ga ai. Anhte sak hkrung lam ka-ang hta, dinghta lam ni hta awng dang ai kaga masha ni, shakawn shagrau ai tinang a bungli ni hta lingtawng hkra, hkum sup hkra, ma ja shakut ai zawn re ai lam ni hpe madung da, ning shawng jaw nna, lani mi hpan, lani mi hkan shachyut de chye ga ai. Dai lam hta myit htum, myit daw ai, ba galawp si ai, myit da ai de n du ai sha, myit n tit n pyaw ai lam ni hpe sha, anhte hkam sha ga ai. Hkristan hpung ngu ai kata hta pyi dai zawn, dinghta myit gasat hte hkan sa galaw lu na matu, gumlau hkrum ai lam ni naw nga nga ai, myit n dik ai lam ni naw nga chye ai, Karai Kasang hte rai jang gaw, shai nga ai, chyeju hte hpring ai Karai Wa a tsawra ai myit hta gaw, ndai lam ni hpe hkan shachyut tam agrawp hkawm ai lam hpe jahkring kau nna, shi hpan da madu hte rau hku hkau hkawm sa ai lam hta myit pyaw simsa ai hpe lu la ga ai. Dai majaw, myihtoi Yeremia laika, daw kaba 24 daw kaji 7 hta Karai Wa tsun da ai, ngai Karai Kasang rai nga ai hpe shanhte chye na myit? Ngai shanhte hpe jaw na n nga ai, shanhte gaw tinang myit masin mahkra hte ngai hpan de kayin wa ai majaw, shanhte gaw nye a amyu, ngai gaw shanhte a Karai Kasang tai na n nga ai. Anhte a Karai Kasang gaw kaja wa nga nga ai, shi hpe chye lu ai, anhte hpe mung tutnawng tsawra ai, anhte hte ni htep nga ai, Karai Kasang a tsawra ai hpe aten ladaw shagu hta hkam sha lu hkra, anhte hpe hpang da ai. Madu gaw mai kaja nga ai ngu ai hpe chyim lu na matu hpang da hkrum saga ai. Shi anhte hte galoi mung rau hkinglung kahkying nga na matu, anhte a ten shagu hta shi a shanu nga ai lam hte ka-up kahpri da ya na matu, anhte hpe hpang da sai. Karai Kasang hta anhte a matu asak nga ai, tsawra myit nga ai, anhte a myit masin salum mahkra shi hte rau n rai dingsa, shi hkring nga sa nga na n rai, dingyang bungli galaw nga na sha rai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai gaw maga mi hku rai yang, garai manawn chye ai zawn, kaga maga mi de rai yang, shi tsawra ai ni a matu shi a asak hpe pyi ap kau nga ai. Dai majaw, anhte a salum karaw lawan hpe shi kaw ap da ga, shi Kawa hte rau hku hkau kanawn mazum nga ai lam hpe anhte sak hkrung prat a ka-ang shatai ga, anhte a hkum hpe shi a ngang gring ai hte sadi dung kangka ai tsawra myit hta ru chyung shangun ga. nang hpe makam masham jaw ya nna, jahkum shatsup maya ai Karai Kasang gaw, na a prat hpe tutnawn galai shai ya u ga law. Hebrea laika daw kaba 12, daw kaji 2 rai nga ai. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi M. Jan Nu mahkawn da ai, Hkrung Rawt Sai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng Hpalan mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, ya ten hta mungdan n pyaw ai a majaw, Manmaw ding lahkawng kaw na, ya Loi Je kaw hpyen koi yen let, gan shingbyi nga ai hkai, Karai Kasang a chyeju hte myit kaji garan ai lam n nga ai sha, ngwipyaw hkam kaja, asak lu ai chyeju, shalan shabran ai chyeju hkam la lu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, ya ten hta Pangcung mare kaw shanu nga ai Ashawng Tangbau Nang Tawng, Kanau Juli Lumbawng, Andrew Lumhkawng, Ningroi yan nu ni yawng, ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai nga nna, hkam kaja nga let, myit mang galaw sai magam lam shagu hta awng dang ai hte sak hkrung hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung mare kaw nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, lai wa sai April shata 10 ya shani, shangai nhtoi ang ai kasha Maran Gumzai Awng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi ya dat ai hte, kaji kawoi ni a ga madat let, myit su kangka ai ma byin tai wa u ga, laksan kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Ja Yang Muklum kaw shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, tsawra ai kanau John Zau Htoi, hkam kaja zet let ai hte, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku sak hkrung hkawm sa lu ai, shaman chyeju hkam la lu ga, ngai kana galoi mung kyu hpyi ya nga ai lam mahkawn kumhpa gaw, Madu Yesu bai hkrung rawt ai Paska poi hta shiga madat ni yawng mung, kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, Hkrung Rawt Sai ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jahpawn manap de, lup sung hku de sa wa, Magdala Mari hte, ga Mari, mau let na, shang tsun nga ai. Dai nlung hpe kadai wa galau kau ya sai kun? Nye a Madu hpe kadai wa la kau ya sai kun hte? Dai ten hta ga shabrang wa tsun ai, dai ten hta lamu kasa tsun ai, shi nang e nga sai, yu yu mu, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai, hkrung ai Madu hpe anhte lu la sai, Yesu a majaw e anhte hkrung wa sai. Dai ten hta ga shabrang wa tsun ai, Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.